Malawian Camera. Ya ine tukutiolo kwa mai Mary na Vicha mino ande tu pambana ma primaries ndi landslide. Hey, ndi zambiri zili nkatimu ndi tione kuti pamene papa zili moran. Guys, thank you so much Malawian Cameras. Ndi chisomo cha Mulungu. Chifukwa kuwina sikuchuka, kuwina si ndalama, kuwina si chilichonse koma chisomo cha Mulungu. Chachiwiri anthu awawa ndi makhala nawo bwino. Anthu awawa amandikonda ndi makhala nawo pamavuto, ndi makhala nawo sopa mtendere. Ndipo ndi makhala nawo nyengo zonse. Akhala akundiuza kuti amayi sitikusiyani. Pena mantha amabwera koma pena ndimakhulupirira. Ndipo zimene ndaona pano ineyo ndatsimikizika kuti anthu adera ino amandikonda kwambiri. Ndipo ndaphunzira chinthu chimodzi kunena kuti khalidwenso ndi chuma. Ndaonapo anthu akupereka ndalama zambirimbiri kuma delegates koma osapeza vote. Inetu sikuti naye ndi ndalama zaka anthu ayi koma anthu awa andikonda mmene ndilili. Ndiye ine ndothokoza Mulungu wakumwamba komanso ndikuwathokoza anthu amene wawa. Ndiponso andipasa chitsimikizo zimene akuyankhula kunena kuti adadi awina pa 16 September avotera ndikukhulupirira kuti adadi avoteradi. Mulungu alemekezeke ndipo tipitiriza ifeyo kugwira ntchito mwakhulupirika mu dera lino ndi dziko lonse la Malawi. Kuna kupita chisogolo maplani ndi otani? Maplani ndi ogwira ntchito limodzi ndi aliyense mu dera muno. Waluzayo ni m'bale wathu. Ife amene tawina tonse ndamodzi ndife family tigwire ntchito limodzi kuti adadi pa 16 September awine. Adadi ndi chiyembekezo cha Malawi ndipo pamene adadi akubwera pa mpando tikhupa kuti mavuto ambiri amene Malawi tikumana nawo tipepukidwa. Ndi pemphero lathu ndi chokhumba chathu kuna kuti tigwire ntchito ngati Nyerere mumodzi muli mphamvu. Takhala kuti kuona somwena akuluakulu ena akuchipani akugwa pa primaries ngati amene wawa. Utenga mwina ungakhale wotani mwina wachilimbikitso kwa abale ngati amene mwina sakuchita bwino pa ntchito ya primary amenewo? Ndalimbikitsa kunena kuti pampando pamapita munthu mmodzi. So ngati munthu waluza tivomereze chifukwa chokhacho nde chifukwa chokwanira kubweretsa bata ndi umodzi muchipani komanso mudziko. Choncho amene akuluza azivomereza tonse tigwire ntchito ana kamodzi. Tikalowa mboma anthu sitipindulira MP wokha kumakhalanso ntchito zambiri. Mwaonapo ino anthu ena akutumizidwa kuma embassies. Mwaonapo ena akukhala ma CEO, ma directors, ntchito zosiyanasiyana. Choncho tiyeni tigwire ntchito ngati ana kamodzi. Boma ndi chinthu chachikulu kwambiri chimene tonse tikhoza kukhalamo ndi kumapatsirana ntchito. Nkhani siku parliament kokha koma zochitika ndi zambiri. Chofunika ndi kuvomereza kuyenda limodzi kugwira ntchito ngati Nyerere kuti pa 16 September tisakhalenso anthu ogawanikana koma timange chipani. Amalawi atopa kuyambira ku kitchen mpaka na kuma offices. Amalawi atopa njala mpaka na kukwera mtengo kwa zinthu. Tathokoza kwambiri walemekeze tifuna mzabwino zonse. Zikomo kwambiri. Zikomo. Tilengena maiko. Maso andipasiratu. Tikulandireni kuno ku Cholo Tava constituency ya olemekezeka Mary Tom na Vicha komwe tsiku la lero kuchitika ma primary elections. So pano chomwe chuchitika kuno mene mukuonera apapa nzonena kuti amene akuyendesa zisankho zimenezi kuchokera ku chipani cha DPP akuitana mayina ajamati ma electoral college kapena ma delegates kuitana mmodzi monga amene mukuonera pamenepa. Amene akuitanidwa apapa akupita mbali ina kukonzekera kuti zisankho zimenezi ziyambike anytime from now. Nde chomwe chichitike kuno ndichonena kuti amene ayambe kuvota zisankho zoyambirira zikhala za ma MP amene akupikisana pa mpando umenewo. Tikumvesedwa kuti alipo atatu amene akupikisana. Ndiye mene mukuonera komwe ndikupita ndikomwe kwakhala anthu ochuluka amene ali aja ma delegates
amene maina awo uko ayitanidwa apanga verify kuti alipo ndiye akupita ano mbali imeneyi imene mukuonera. Amene wande ayinaga chipani amene amayika anthu pampando ma area ma delegates ndi amenewa zikuchitika kuno ku Tyolo Tava constituency yomwe ayina wake ndi Amere Tom Navija. Amene wapalo nyinji ndithu anthu ochuluka kwambiri umene odikira kuti uchite chisankho chimenechi waike anthu amenewa waike anthu amenewa pampando anthu amene akudikirira kuti avoteredwe. Anytime from now akangomaliza kuitana kucha ma area amenachi timva ndithu anthu amene wakuuzidwa kuti akhale pampando amangidwe mipango kumaso kuti sopano kuvota kuyambike. Ndiye samba lino ndila olemekezeka mayi Mere Tom Navija tikuligwisa ntchito panopa ndifeyo kupangira kuti ayinake usiku la lero ndi namwali koma ndithu mwaona asungidwa mukanyumba komwe anamwali asungidwa. Nimangofuna ndipasa chithunzi cha mmene zinthu zikuyendera pasiku la lero. Ndiye pamapeto pa zonse tiona ndithu kuti zonse zikuyamba kuti kodi oyimba amini owina akhala ndani, koma zachiziwikire owina ndi none other than olemekezeka Mere Tom Navija. Ndiye ineyo ndikupempheni kuti mukhale pomwepo kuti mukhale mukutsatira ndithu satane mabando ndithu longezani tiyamba tikhalaso live pamene anthu akufola m'malaini kuti muzionere nokha mene anthu akumapangira chisangalo chomwe chikumakhalapo anthu akamathamanga kupita mizere ndithu. Makoma nonse for now tilekere pompa komano mwina sidusaso mwina 1 hour from now zisankho zimenezi ziyambika. Ndiye ndikupempheni ndithu kuti zikuchitika pano zisankho zimenezi zikuchitika pano pa Ntambanyama Primary School, kunena nkhani ya nyengo kuno lero kuli ndithu dzuwa kucholo kumadziwika ndi kuzizira koma ndithu kuli kotentha komanso dzuwa lichalaza oneni ndithu. Ndiye nimene weather ya kuno ilili. Ndikupempheni ndithu inu owakonda Mere Tom Navija kuti mukhale pompo pamene zikamayambika tikhaso live muone nokha kuti okondedwa anu MP Mere Tom Navija kuti akhale akuwina motani. Mwakoma nonse zomwe. Akutuona kulira ndithu kumakulira kuja kosa kubiria kuti kodi undikonda konde mpaka ukapasa badala